Ya ini teman-teman, sebelum di-upgrade ya kondisinya ya, tipe RAM-nya DDR3, terus 8 GB, dia masih single channel ya, seperti itu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Andra Tech Channel ya. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang upgrade RAM ya. Jadi RAM ini merupakan salah satu komponen penting dari sebuah unit komputer ya, baik itu PC maupun di laptop ya. Fungsi dari RAM ini yaitu proses penyimpanan sementara ya. Jadi dari hard disk data dikirim ke RAM baru diproses oleh prosesor ya. Jadi RAM ini berhubungan langsung dengan prosesor seperti itu ya. Jadi sangat penting fungsi dari RAM ini. Kali ini saya akan meng-upgrade ya dari 8 GB ke 16 GB RAM. Terus dari single channel ke dual channel ya. Untuk itu langsung saja ke tutorialnya. Nah, ini RAM yang mau kita pasang ya. Kita lepas dulu baterainya, lepas dulu baut cover belakangnya. Nah, setelah terlepas, kita ambil RAM-nya ya, kita pasang yang baru ya. Sebelum dipasang RAM-nya, dibersihkan dulu pin-pinnya ya menggunakan penghapus pensil ya, supaya tidak terjadi error ya. Dan pastikan untuk upgrade RAM ini pun kondisi baterai ini terlepas ya, untuk lepas pasang RAM ya. Setelah itu baterai pasang kembali, kita coba laptopnya nyala atau tidak. Nah, ini laptop saya menggunakan laptop Lenovo ThinkPad E440 ya. Nah, ini sudah nyala ya. Untuk pertama kali pasang RAM ya, proses booting awal itu agak lama ya. Nah, ini setelah di-upgrade ya, dia jadi dual channel DDR3 ya, jadi 16 GB seperti itu ya. Ini spesifikasinya, ini RAM yang lama ya, ini RAM yang baru ya. Jadi saya upgrade ini tambah RAM dengan merek yang sama ya, hanya beda part numbernya aja. Nah, ini hasil tesnya ya, tes saya menggunakan Cinebench R23. Ini sebelumnya 2800, multicore-nya ini setelahnya 3200 ya. Nah, ini saya coba mainkan game Empire 4 ya. Nah, di sini sangat kelihatan ya. Untuk GPU ya cenderung sama. Memori ya cenderung sama, hanya lebih sedikit ini ya. Terus untuk CPU-nya ya, nah di sini temperaturnya lebih rendah ya setelah di-upgrade RAM ya. Terus penggunaannya juga lebih sedikit ya, hanya 31%, di sini 42% ya. Untuk FPS-nya tidak terlalu signifikan ya, namun ada peningkatan sedikit seperti itu ya. Juga ya, temperaturnya sedikit lebih rendah, terus memorinya, penggunaan memori hampir sama ya. FPS-nya ini cenderung sama ya, seperti itu antara sebelum dan setelah ya.
Demikian teman-teman tutorialnya. Jadi upgrade RAM ini sangat penting ya. Sudah terlihat perbedaannya ya dari segi tes stresnya dari menggunakan Cinebench R23 ya, multicore-nya terjadi peningkatan poin ya. Begitu juga dengan pada waktu main game ya, jadi penggunaan CPU lebih sedikit sehingga pengaruh ke temperatur CPU ya. Mungkin itu saja yang lebih tahu atau lebih paham silakan tambahkan di kolom komentar ya. Atau yang ingin bertanya atau yang kurang jelas silakan tulis di kolom komentar. Demikian, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa dukung channel ini dengan subscribe, like, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.